Kei te whakahaerehia te pō tohu rangahau ki te whare pupuri taonga o Tāmaki Paenga Hira i tēnei wā tonu nei. He pō tēnei e whakanui ana i ngā rangahau kua oti nei i ngā mātanga mātauranga i roto i ngā kaupapa e hāngai pū ana ki ō rātou mōhiotanga. Ko te mētara a Callaghan mō te tino pūkenga o te pūtaiao me te hangarau kua haere atu nei ki a Ahorangi Rangi Mātāmua i tēnei tau. E te rangatira, e te tuakana, tēnā koe e hoa. Kia ora te manahau. E pēhea ana ngā whakaaro i te whakawhiwhinga ōu ki tēnei mētara whakahirahira? Āe, kei te koa, kei te koa te ngākau e hoa, engari ko ngā whakaaro, e whakaaro ana au ki te hunga nā rātou nei au i manaaki i roto i ngā tau, ko, ko taku whānau tonu, ko taku koroua, ko taku kuia, tae noa ki te hunga i manaaki nei i a tāua, otirā i a tātou, te hunga pēnei i a Pou mā, i a Tīmoti mā, i a Te Wharehuia mā, otirā i te hunga kaha poipoi i au i roto i ngā tau maha. Nō reira, ā, he nui ngā whakaaro, he nui ngā kare ā-roto, engari kei te koa. Mīharo e hoa, e, e, e kore e mutu taku mīharo ki a koe, e, e, e Rangi, engari, ko te kōrero rā ia mōu, i roto i tēnei tohu, e kī ana, kua mahi nui koe ki te kawe i te mātauranga kōkōrangi o te iwi Māori ki waenganui i te tūmatanui o Aotearoa, kia tupu ai te uaratia o te kōkōrangitanga e te katoa. Kei te whakaae koe ki tēnei kōrero mōu? Ā, ā, tōna whakaae nei, ā, ehara i te mea kei te mahi te tangata kia, kia mihia ētahi atu. Ā, ko au nei kei te whai au i ngā tohutohu a taku koroua ki au i te wā e manawa kiore ana taku koroua ka kī mai ki au ko tō mahi, ā, ko te hora i ngā kōrero i waihotia mai e, e tō koroua, e tō tipuna koroua ki a koe, ā, hei, hei taonga, hei taonga mō te iwi whānui. Nō reira, koirā taku mahi i roto i ngā tau, ā, te whakatutuki i tana ōhākī, ā, nō reira, kei te whakaaro au ki a ia i tēnei, i tēnei pō, ā, me ngā kupu a taku koroua ki a au i mua i tana matenga. Tēnā koe aha, tēnā koe i tēnā whakautu. Nā, kia, kia hoki tāua ki te wā tuatahi i tīmata ai koe ki te mātirotiro i ngā whetū, i whakaaro rā koe i taua wā rā, e, ākene pea he wā tōna ka whai au i te tini o ngā tohu, i te tini o ngā mihi mō taku mōhio ki te mātai whetū. Kāo, kāo, tino kore nei e hoa. I kaingākau nui au ki te whānau mārama, koirā te, uh, te whakaaro i tērā wā. Taku mahi he, he rangahau i ngā kōrero, um, e kimi ana, e whai ana i ngā kōrero me ngā tohutohu uh, kei te umu o Ranginui e, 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 e kāwatawata mai nā ia pō, ia pō, engari um, I taka te te whakaaro ki te whai au i tētahi huarahi ki te hora i ngā kōrero ki te tini me te mano, ki te hunga hiakai nei ki ngā kōrero. Nō reira, nōku te te whiwhi, te hōnore nui i i tēnei pō, me taku mihi ki Ki te nui o te tāngata e whai nei i i ngā mahi kōkōrangi, i te maramataka, i te whānau mārama, kei te kite atu au, kei, kua tipu mai tētahi reanga hou e tino kaingākau nui ki, ki ēnei mahi me ēnei kōrero. He pai tēnā kōrero whakamutunga āu hei tūāpapa mō te pātai e haere ake nei, arā, he aha ō kupu kōrero ki a mātou te hunga rangatahi e aruaru nei I ngā tapuwae o koutou, ngā, ngā koroua o te wā. E tama, kaumātua ake koe i a au, hoi anō, ko, ko, ko te tūmanako, ka tangata whenua ēnei kōrero ki te whatumanawa o tētahi reanga hou. Ko rātou te āpōpō o te kaupapa kei te kite atu au, kei ngā kura kaupapa, kei ngā kōhanga reo, kei ngā wānanga Māori o te motu, ā, tētahi reanga hou e whai nei i, i ēnei kōrero kia mōhio pai Rātou kei hea rātou i roto i te tau Māori, ā, ngā ingoa o ngā whetū, ā, te mata o te marama. Ā, kia mohio mai koe te manahau kua pānui au i ngā whetū me taku whakatau, ka wikitōria te kapa kikorangi i tēnei pō, nō reira ko tō tāua tīma ka, ka wikitōria ā te pō nei. Ka rawe e hoa, ka rawe. Oh, he pai tēnā kōrero, Rangi, e mihi atu ana ki a koe e hoa. E, e mihi atu ana ki a koe, uh, he pō whakahirahira tēnei mōu, engari me pēnei te kī, he pō whakahirahira mō tātou katoa i te whakawhiwhinga ōu ki tēnei tohu. Ka mihi nui ki a koe, e taku hoa piripono e Rangi, tēnā koe. Tēnā koe te, te manahau hari huritau ki a koe e hoa. Kia ora rā.